Ya.
Conchito, madre. Dios mío. Oh my god. Vamos a poner el micrófono porque igual vale la pena escuchar la reacción porque yo creo que está difícil. Derechamente el sonido este está bastante bueno, weón. A ver, empezamos fuerte, ¿qué te puedo decir? Porque ya hace el pra, el otro no hacía el bra, weón. Sí. Oh. Nah, este suena de verdad rotativo, weón. Este en serio, po.